Čink. Nech odpočuje Twojem pokoju. Připovedania w chrześcijańskiej osadzie, sakramencja tego manželstva chceme sebi zaudać, prosetaj wiernych o modlitu a připovedataj so. První raz Marko Kokorc z Kroščic, katolski, a Margit Džorkec z Gašec do Unia katolska. Druhý raz Jozef Brezan ze Smečkec, katolski, a Liza Reorec z Nověsky do Unia katolska. Môžem služby. V pondělu 10 hodin džakne kemše prine ukrajinských dětí. V 16 hodinách kovanie popelnice Tomáša Meta. V útoru 19 hodin cici kemše za svojbu Vingohrice Kroščic. V sredu 19 hodin cici za Jurija Šefricha a manželsku Hanu z Kroščic, kajštejš Džovku, Silviu Henichov z Radvorského haja. Štvrtk 7 hodin za Jurija Vaudu a Mariu z Jasence. 9 hodin za Vosadu. 14 hodin Nešpor. Piatk 19 hodin za Mirčina Hicku a staršiu z Hatov. Sobotu 13 hodin džakne kemše Złote Kwasy Benkewitz. 16 a 18 hodin Świata Spowiedź. 18:30 za Hanu Handrikov a Jana Handrika a manželsku Hilžu z Nebečic. Nedželu 7 hodin za živých a nebojich svojby Dornikec z Hušča a Markec z Bremelnia. 9 hodin za Vosadu. 10 hodin cici za nebo Kete Münkovu z Horkov. 14 hodin Nešpor. Kłaniec Chrystus.
В імені Отця, Сина, Духа Святого. Miłość naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubię prynewoprawienskie dzieci, lubię starsi, kmucja, a wosadni. Tutun wosebite woko mig dżęsniejszego dnia, jeden dar, na który wir długo przygotowali. Liebe Angehörige unserer Erstkommunionkinder, liebe Freunde der Erstkommunionfamilien, wir feiern heute ein großes Glaubensfest. Was wir mit der heiligen Taufe empfangen haben, die Kinder empfangen haben, das erhält heute in dieser heiligen Messe eine Entsprechung. Die Investition der Eltern, Paten und Erzieher mündet in das erste öffentliche Glaubensbekenntnis dieser Kinder. Sie lassen sich ein als Angehörige, als Freunde auf unsere Sprache und Lieder. Und sie bereichern unsere Gemeinschaft. Mit Respekt sind sie anwesend, unterstützen uns bei dieser Feier und auch sonst im Leben bei unserer Mühe um unsere Kultur, um unseren Glauben. Ihnen allen ein herzliches Willkommen. Ein kleiner Hinweis, es gibt einen Fotografen, der in der Heiligen Messe alles festhalten wird. Niemand muss nebenher, niemand muss nebenher auch noch Fotos machen. Es gibt einen zentral bestellten Fotografen. Lube dzieci, wszyscy jeszcze swiedzienscy zraszczeni macie świeczku w rukach, jeszcze nie jeżone pomio date, te pomio przyjmujecie, do toho pak zapraszam was. Odregujecie so toho, što już was od Boha a cyrkwie dzieli, potom prajcie haj, odreguj so. Zromadnie? Wierzycie, że Bóg każdego człowieka lubuje, a każdemu swój raj poskytuje, potom prajcie haj, wierzę. Chcecie sobie przez modlitwu a Bożą służbu pracować, Jezusa naśladować, a z nim Bohu a ludziom służyć, a sobie sprawny pokój starać. Potom prajcie haj, chcę. Lubi starsi, lubi kmucja. Wam je Bóg dowerił starość, bo tute dzieci. Dopominają was na wasz nadawk, swoje dzieci, a mutki chrześcijańskie kupować, praszam se nie tylko was. Chcecie so wy też dalej pracować o sprawną a żywą wieru, dobromiejscowność we swojej a zjawności, a tak przez swój osobinski przykład wierowego żywienia tute dzieci dzień a bliżej ke Chrystusie naszym umożniki wieść, potom prajcie haj chcemy. Lubi osadni, byśmy żyli w osred świata, kiedy nam mnohe właśnie rozdwojeny. Wszednie razy strach, że ludzie są od Chrystusa odwobracza, miejsce by się nie zniesą. Praszam so was, chcecie sobie sprawnie o to starać, żeby nasza osada była żywa domizna za tute dzieci, za was starszych, za kmucją, żeby zwolniły jeden drugiemu pomagać, Bohu swierny ostać, a wiero do Jezusa Chrystusa, aby nadziei na zbożność, aby lubość k bliższemu utrać, potom prajcie haj, chcemy. Lube dzieci, lube starsi, lube osadni, my nie jesteśmy sami. Bóg nas przewodzuje. On nam pomaga, stoi nam po boku. Jemu sme so świętek księdzy znowa narodzili. On je nas za swoje dzieci przywiązał, potem zoście znowa swoją zwolniwość uznali sobie wiru pracować, niech so pomienią jutro nie świeczki, nie tylko poda dzieciom na ich świeczku. Tutą służbę przewodzą nas wojnk, dzieci przystupia k mikrofonie. Ja sam Estel Matkec, bydlu we Woklecach, a proszę o światło. Ja sam Lena Altenkampitz, a bydlu we Horke, a proszę o światło.
Jarikam Hanka Waudzic, bydlu w Worklecach, a proszę was witwo. Ja sam Amadeus Bjarz, bydlu w Worklecach, a proszę was witwo. Ja sam Elias Jakubasz, bydlu w Smyczkecach, a proszę was witwo. Ja sam Wojciech Wróblec, bydlu w Pancicach, a proszę was witwo. Ja sam Luise Schreierec, bydlu w Krušicach, a proszę was witwo. Ja sam Katarina Heinz, bydlu w Worklecach, a proszę was witwo. Chatham Amaya Patakit, Potiu Wakutita, Happyatu Watwutwa. Ja sam Richard Čota, bydlu w Worklecach, a proszę was witwo. Ja sam Kaja Grzybec, bydlu w Worklecach, a proszę was witwo. Ja sam Lara Lies Mittag, bydlu w Horkach, a proszę was witwo. Ja sam Sarah Jakstec, bydlu w Krušicach, a proszę was witwo. Ja sam Vinzenz Hartrumpf, bydlim w Horkach, a proszę was witwo. Ja sam Florian Bulang, a bydlu w Brawodzicach, a proszę was witwo. Ja sam Alisa Brandec, bydlu w Krušicach, a proszę was witwo. Ja sam Milena Domaszkec, bydlu w Horkach, a proszę was witwo. Ja sam Magda Czornakec, bydlu w Krušicach, a proszę was witwo. Jarikam Vincent Zarodnik, bydlu w Krušicach, a proszę was witwo. Jarikam Johanna Obstec, bydlu w Horkach, a proszę was witwo. Ja sam Wanda Matkec, bydlu w Worklecach, a proszę was witwo. Ja sam Lucia Bulankec, bydlu w Brawodzicach, a proszę was witwo. Ja sam Klara Heuerec, bydlu w Krušicach, a proszę was witwo. Ja sam Jakub Leczbo, bydlu w Krušicach, a proszę was witwo. Ja sam Benjamin Brumme, bydlu w Worklecach, a proszę was witwo. Jarikam Kata Baulikec, bydlu w Smyczkecach, a proszę was witwo. Ja sam Ottila Klugec, bydlu Jasince, a proszę was witwo. Jarikam Nadia Uderec, bydlu Jasince, a proszę was witwo. Über dzieci, wohin jutro nie svički vam přepodate dopomína na sviatu kčencu. Přijmujeme tuto dopomněnku nitko s tím, že pokrepíme se ze svědčené vody. Vidi aquam.
Smísto nad nami všeho mocny a miłostiwy Bożo, a spuszczu się nam rychy dowiedz nas do wiecznego żywienia. Gloria in excelsis Deo. Modlmy se, Wszechmocny Bożo, daj, zobychmy jutrony czas na cześć złołastanego zbożnika hodnie oswiecili, a se jutronu radość w swoim siednym żywieniu zdzierżyli, bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Čitanje z prvního lista svätého apoštola Pavla Korinčanom. Bracia a sotry, ja som od knieza dostal, što som vám tiež přepodal. Kniez Jezus za v noci, v kotrež bol přeradžený chleb, a Jack prajoši vamaše a řekne, to je moje čivo, za vás podate, to činče na mne spomínajo. Tak sa tiež pojedí geluch a praj, tunle geluch je nowy zakon w mojej krwi. To činče, do škuli budete bić, na mnie spominają. Przetoż do szkuli budete tutun chleb jeść, a z tutego galucha bić, budete kniezowu śmierć wozywać, hacz on przyjdzie. Słyszeliśmy słowo Boże.
Halleluja, Halleluja, Halleluja. Twoje słowo, Knieże, jest słowo żywienia. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Knież Bóg z wami. Słowa świętego zczynia po Janu. We wonym czasu rzeczy Jezus swoim uczobnikom, kajże mnie odslubował, tak sem ja was lubował. Wostańcie mojej lubości. Jeli budżecie moje kaznie dzierżeć, wostaniecie mojej lubości, kaj sem też ja kaznie mojego wódca dzierżał, a u jeho lubości wostawam. To sem kłam ryczał, zoby moja radość we was była, a zoby so wasza radość napełniła. To wam przykazuję, lubujcie sobie sobu. Ewangelii naszego Knieza Zbożnika Jezusa Chrystusa. Liebe Prinowo-Prawinskie dzieci, liebe starsi, a kmucja, liebe wasadni. K przynosi daru, dżens, każde dziecko, tajkule kwitku, kłotary przyniese. Tu chwilu we mnie mamy wielką radość, wszędzie, szo, bujnie se uwiła, kcieje nam ke radości. A štož kćeje, to niese też płody. A niczo nie może kćić bez toho, zo nie je dere zakotwene. Nasze zakotwienie mamy w tej kćence. W Ewangeliu sme runie znowa słyszeli, zo Jezus prawi, ten zakład, który nam dariny, na który stwarimy, który nam jako nadał k sobu da, je lubość. Jenoż też w Bożej lubości je zakotwione, on nie może też świadczenie dawać. O tym, o tym, sme so na tydzienskiej hudźbie rozmówili, to sme dodnili, spytali za siebie przywiązać, a chcemy za przychod łupkować. Wy jako swojbni, jako kmucja, jako wasadni, wy jako dzieci. Żadna kwietka nie może chcieć, gdyż ona ze ziemi góry tam. Ona trzeba swoje korzenie, kiż czarne łódki, kiż czarnu to, że trzeba k żywieniu. Za nas jest to lubość, do której jsme zapołożeni. Boża lubość. Bez Boha nie je wiry. To sme si uvedomili. Na to twarimy, to chcemy dalej dać, sposredkować. Dżęca, tu tym osobitym wokomiku, ale też cały czas naszego żywienia. Każde kcienie, które się ubywa, obstaje z wiele małych, najszelakorejszych dzielów, które na końcu tę realność tej kwietki uczynia. Rune pola pumporożo, które sztuku ta krenek czeja, in jara dera a jasne może odczytać, jak jara wiele najszelakorejszych czynskich łopeszków a drugich dzielczków uczynia
tutun krasnu dulu, którą mamy przed oczyma. My możemy to też obladować jako ten konglomerat wszystkich tych darów, z którymi jsme uhotowani. My wierzymy, że jest wszystko w nim, co ze spoczatku uwiło naszym Bohu. On nas bohato obdaruje, a każde jednotliwe dziecko stoi w swojej bohatości za to, że Bóg nam dowierja, nam do żywienia mocy spości, nam da chcieć a zrawić. Wieso k Bożemu weselu, k naszemu weselu, k weselu tej całej wielkiej osady, które słuchamy tu konkretnie w Kostrzycach, a też chyba na świecie. Tutun swiedzie naszej wiery dżęca, je też jeden wielki dżak nie swiedzien. So jest to wam starszym radziło, stać k waszemu slubieniu. So jest to k mucjam radziło, dzieci przewodzić. So jest to kubaram radziło, przeco zasa dopominać, a roczo wieść na to wołne. To jest ciężko za nas w żywieniu. So koncentrować, nic noż siebie widzieć. Też drugiemu dać, so on płaci, so on hodny. Przypoznać wszemu człowiectwu, dass my wszyscy na samym fundamencie rostli, so uwiewamy, a do samsnego so podamy Bohu. Tutun dżak, który dżęca zúraznimy, so Bohu słuchamy, tuta pisaność, z której sme uhotowani, tuta radość, która se uprodza przez to, że smimy siebie też na osobite właśnie pyszyć, kajż to dżęca wszyscy czynimy, a z tym też zúraznić, haj, rady słucham k Tebie, haj, rady chcę o Tebie świadczenie dawać, a haj, rady chcę so pracować, żeby tuta pyszność, która z tym dżęc uhotowany, została do mojego żywienia. Jest toho dla ta dzwonkona pycha, drużcza drasta, woblek, wszystko czas bezczesane, wszystko nadaj lepe wudepene. Tu w cyrkwi, kajś o nafare, a potem też na naszych hostinach. Zawsze to, że jest dżęca świecimy. Zawsze zajszwe, że się nam hać dżęca dało dończ, zawsze, że jest przykadza. Wotrzymy so Bohu, uznajmy, że do Niego wierzymy, a na Niego twarimy, a prajmy Jemu dżak za nasze żywienie. Amen. Uznajmy nas wieruję do Boha, Wódca, Nietko dowierjamy so Bohu z naszymi prostwami. Słysz Bożo nasze wołanie. Jezuso, daj, żebyśmy wszyscy stani hodni posolja Twojego dobrego poselstwa byli. Prosimy Cię, usłysz nas. Sme stały światej zrobności, która zmieniuje so cyrki. Pomhaj nam tutu zrobność po Twoim nadawku twarić. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy Cię za wszystkich naszych uczerów a kubwarów. My tu im się napinania.
Prosimy Cię, usłysz nas. Myslimy dżęsa też na wszystkich naszych przyjaciół. Boże, budź też im bliski, a niech są runie tak rade przy Tobie, kajż my. Prosimy Cię, usłysz nas. Zjato w Ukrajinu je nam posilnene do živina. Daj Bože, za tule wierność nie zabudzimy. Prosimy Cię, usłysz nas. Modlimy się za dzieci, które są żywi w nuzy. Daj, żebyśmy przez Twoją cyrkę nazanili pomoc. Prosimy Cię, usłysz nas. Jezusa stasi kmocia a wosani, so z nami dżemsa radujem. Dzias nam wszystkim jutro ne wieselo. Prosimy Cię, usłysz nas. Prosimy za naszych starszych, kmocjo a przyuznych. Żonu ich pocu, a daj im dalej szczepność z nami, a trybny mir. Prosimy Cię, usłysz nas. Jezuso, dżęsa so nam w klibie wołtora podawasz. Pomhaj nam, żebyśmy Ci stajnie hodne bydliny bydli. Prosimy Cię, usłysz nas. Jezuso, prosimy za naszych zemretych przywóznych. Daj im swoją pokoj. Prosimy Cię, usłysz nas. Tak so Ci dowierjamy, knieże nasz Boże, ki sam nas žimiš, nam dasz być, ki se nasz przychod żywe a kralujesz bowieki na wieki. Nitko je przyszło to wokomik, w którym dzieci du, zabychu przynesli kwotarej to, štož dżens tak rec obraznie przed Boha niesiemy, każdy swoją kwitku, swoją pokazku, napisaność, do którejż je narodzeń. Na boka. Na
Modlmy so. Niže Božo, Ty nech dojdu naše prostve a dary, učíš nás po svojej miłości, zobachmy hodný bylný sakrament Twojej wielkiej lubostrzy dostać, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Niech Bóg z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Dziękujemy so Ci Bożo, przetoż wulkotne są Twoje skutki, szon świat se stworzył. Słońce dawa nam światła czopwotu, dała żytu a płodam zrawić. Kwitki a zwierzęta lesa a łuki, wszystko je Twoje a nasze. Dawasz nam rozum a fantazję, tworzymy domy a drogi, unamakamy wiele. Przeto nasze żywienie woloża, z toho so my radujemy, za to so Ci dziękujemy, Ojcze. Romadze ze wszystkimi, kociż do Ciebie wierzą, romadze ze świętymi a angelemi, sławimy Cię a wołamy. Hajte se światu, wielki Bożo, a se wszystkim ludziom naprzeczo dobry. Dziękujemy so Ci za to. W sobie dziękujemy so Ci za Jezusa Chrystusa. Na niego se najprede myślił, gdyż se świat stworzył. On je nam ze swoimi skutkami pokazał, co ze światem chcesz, Ty chcesz nowe niebesa a nową ziemię. Ty se nas nitko tu za jedne wieder zgromadził, żebyśmy czynili, co jeszcze Jezus czynił. Toho dla sme chleb a wino przygotowali, a prosimy Cię, Ojcze, post tutaj daraj, żebyście nam byłoj, ciło a krwi Jezusa Chrystusa. Jezus bieše wieczór do swojej śmierci ze swoimi uczomnikami romadze, żeby z nimi jutrunu hostčinu świecił. On je zał chleb, je so Ci dziękował, Ojcze. Je chleb rozłamał i on swoim uczomnikom dał a praju, zmicze a jeszcze wszyscy od toho, to je moje ciło, kotreż będzie za was podate. Jezus je przytomny, chlebie żywienia, jeho nitko zgromadne poczeszczujemy. Pokladneme so na prawe koleno. A staniemy. Potom je zał keluch z winom. Je so Ci dziękował, je keluch swoim uczomnikom podał a praju. Zmicze a picie wszyscy z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż będzie za was a za mną ich przelata k wodawaniu rychu. Potom praj, czyńcie to, na mnie wspominają.
Jezus je przytomny, daromaj na ołtarzu, jeho czeszczujemy zgromadnie. Poklakniemy się na prawe kolana. A stanie. To je potaństwo wiry. Sme tu zhromađeni, a myslím je džakovne naučitko, što je Jezus za nas činil. Tutem vopore, kotrež je nam doveril, svedčimy jeho smrć a jeho zrova stanenje. Ty se jeho vopor přivzal, přijmi tyž to, što jež my či přinošamy. Hosanna, če chválimy, Hosanna Božo náš. Hosanna, če chválimy, Hosanna Božo náš. Jezus je svoje živenje za nas dał. On je z mrtvých stanul, on je mez nami živé. Hosanna, přechválíme, Hosanna Božo náš. Na koncu časowym přinžebe krásnosti, potom nebude hižo nuze a nikto nebude trebať plakať a nebude zrudný. Hosanna, přechválíme, Hosanna Božo náš. Vočce, ty se nás na tuto hostinu přeprosil. W Duchu Świętym zgromadzeni dostanemy ciała a krew Jezusa Chrystusa. Daj nam moc, żebyśmy byli tak żywi, że się Tebe lubimy. Daj, że się między budere rozumimy, a drugich rady zveselimy. Gromadźe z naszym bamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom, cze prosimy, niechśmy junu ze wszystkimi, którzy Tebe wierzą, na przedco pola Tebe doma. Daj, żebyśmy se Ty Mariu a ze všimi świętymi Tebe bez końca chwały śpiewali, przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim havenim, dała soci Bożą Wszechmocnego Czce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność, wieki na wieki. Amen. Netko trebamy swoje wódce. Modlimy się, kajże kniez nas uczył. Ojcze nasz, który w niebiesach, święco Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Dzierżymy swoje ruce rozprzestrzeny. Wumoż nas, knieże Łotowszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmień so nad nami, a pomhaj nam. Zobychmy wotryka przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje je królestwo, a moc, a krasność na wieki. Amen. Zaodamy się wódce, postanemy na miejsce. Jezusa, Ty se nas przytywował, radecmy przytyli, Ty nam dasz do żywienia nadał, też radec spełnimy. Żeby pokój był. Tu las się przyjemy, pokój knieza ustajnie z Wami.
Modlimy se z ostatnika na stronie 123, dzieci mają tomu cedlku. Strona 123 ostatnik. Modlimy se zgromadnie. To małka cedlek. Zakantowy proszę. Luby Jezus. Cedlik jest zgromadzone małkę, gdy są one zgromadzone, potem sobie poklakniecie zgromadnie. Netko se poklakniesz, to łobie koleni, a kleco was. Liczy jinio Boże, kotreż zebiera rychi świata. Zbožni, ki so na hoščinu jenječa prošli. Ne stanemo. Ciło Chrystowe. Ciło Chrystowe. Ciło Chrystowe. Ciło Chrystowe.
Na tute miestnie netko dzieci so modla dżaknu modlitku, dżęce do mojego domu. Zromadnie. Wódce. Modlmy so. Wszechmocny wieczny Boże, przez Chrystusowe zmartwychwstanie se nas za wieczne żywienie znowu stworzył. Rozmnoż we nas płody jutronego sakramenta, uliwaj do naszych utrobów moc, tutaj jest pomożny je jedzie. Bo to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Zapłać Bóg wszystkim, którzy są przygotować pomali, dżęca uhotowali tutun wuriadną Bożą mšu. Zapłać Bóg dzieciom, starszym kmocjam, wszystkim, którzy są nakorem a podkorom sobu skutkowali. Nitko, gdyż je kończne pożenowanie daty, potem dzieci du procesjon przez cyrkę z ich świeczkami, a nauroča so zaso przed wołta. Nastupia so k zromadnemu obrazie. Potem haklilische zromadny obraz dokonjany, je potom wuča. In allen einen gesegneten, frohen, ein gutes Beisammensein wünsche ich heute und vergelt's Gott für alle Mitarbeit, für das Mittun. Niech Bóg z wami. Wszechmocny Bóg je was przez zmartwychwstanie swojego Syna z grzecha śmierci umożlił. Wunżonuj was, a daj wam podziel na swojej radości. W umożonym je wam Chrystus daruj wierną swobodu. Wun wupkowaj wam dar dzieciństwa Bożego. Bo je was k czyńcy za swoje dzieci przyłzał, wun daruj wam niebieskie domizny wieczne żywienie. To sposzłam trojedno Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Dziecię pokoju, halleluja, halleluja. Te Deum laudamus.
Chor może również ten joyful śpiewać.